Ko kori ke hufanga mo hinga hi talfata ku dobe o ku fa o atu pe mihen ke ata mo e fainga mari goni I he pongpongini ke fa hoko dai mo proklama nga maheni ko ia ko e fatu fonua fo o pe mo pe veni piukala pe me tonga eki o ku kol fo ke fata poatu ke a ho eki ka maha ta kilotu pe fo ke ha ta fonua pe mo ko do ko do pe ka inga tonga lava ke mo mamata mai ke ta proklama I he ahoni whatawange pe ku lele me ko tau pe me apina neongo o ku ikai ke holo ai hu mai koe e mahaki koe ni ke coronavirus pe koe konga fo o koni ona ka ku tau whamalo pe ko ngā ku ke I toko lahi pe o tau kakai ke hao pe neongo ku lahi mo ngahi palapare ma kehe hoko I he ni ihi ku nau tuku waka ka ihe ana kamata foke ane po I o kalanini e mau lockdown aki mau tolu ko e lockdown pe ahe fitu ko ngā ku asi ai coronavirus for o ko ni ko fatu ta maki asi holo I Australia mo me ku asi he community pe ku pau ke loka I ai ki mau tolu o kalanini he ahe fitu ka toki whakau kai pure anga ke whahano asesi e tu unga kui ai ka kehe e toki whai whakahoko atu ai talanoa ki ai whiwhia he pongpongini ke taitalirei a piven piukala pe me tonga eki lava ke ma whakahoko atu e tau proklama ko ni he pongpongini whatawa pe piveni o ku lerei pe mea kotoa mihena I lo pe ku ai ngahi hopo mo ngahi ngā whatongia ke he kehe o ke whakahoko ka ku kei whakatataho taimi ke hoko atu pe ta proklama whatwhanua fo o mo ke whewhe hake pe ku whewhe haka tonga e kina Ore tau lava solo ka kore pe ke whangatoi pe whatapu hio Oe whanuani o ku lolongo pe whanuani ngai mea koe mhoko te pe ke asi maha ngai whakamatala apau koe ngai trucks kono ke pas mai me wawa o ke update mai pe te pe ke whakamao popo kakata ke lahi mo ngai isi o ke Lahi mo ngahi isiu ke he ko o ko ame ko alu te kempei mo ngahi Okay, yung what baby when oh, piveni kata ko pa moi mai o te o mate mai. Koi. Moi mai. Ia solo. Ai ko ngahi isiu ko ni tu waka ko I fisi. Koi. O hake moi e taimin. Pea Kono moni ko e ulahi ngahi isiu ko whitakai ba mai whanuani. Koi. Kono whai loko ni e ngai kautaha I tamangon ko afi. Koi. Whai lo pilore mo. O ko kau ngahi isiu ko ia he lolong mo whangongo kakai kei. Mola. O ku mone apito e piveni pe ko tui ku mahino e apito pe ho tau kainga e tuunga konu ku o ku iai he tainimi ko e lahi apito e ngahi mea kulo o todonu ke whakahoku ke e tau talanoa tangi kona ke talanoa ki ai ko e taha e ka veinga mahu inga apito te tatoki whenga pe ke taki ilave holo pe ke update ko toa me pe u mea ko hoko ko ngā ke tau whanonga whataha pe mo e kakai he ngahi tūkunga koni ki ai. Kai ki mua koi ke ta alu ki he isiu lahi ni ai tuku waka ko tau kai ngā I fisi. Pe mo ngai whanua muri ke pe ko na ku lockdown na Australia, ku lockdown mo Okalani heni no Silani, o ku lockdown mo fisi. Pe o ku iai ho tau kai ngā tonga unau ke tuku waka pe he ngai whetu ko ni ka tau fito ki fisi. Kuna utolo o ku whaafalai tahaku, o ku iai ha whetu utaki atu, ho tau kainga tonga koe ni,
kia te kimotolo ki tongana i he tawhaaki koe ni a kimotolo i tongana he komiti he poate a kakai pe komiti koe ni a kakai ko mo ngā ue kia i ku aha whetu taki atu whekau aki mo tuunga ku nau i whaofa ku nau i ai fisi pe ku nau whai ak pe whetu taki pure anga. Koe tu whaka taimini, koe ngahi isiu pehe ni whaka ai konsene ai papiriki pa me kakai na wha ave pe kia akirisi. Koe. Tō hanga rewa akirisi o mo polai se kakai pa me ngahi i sinofapuri kare. Ko malolo whuki ia. Koe. Ia ko whakanatula pe ai approach mai he kakai e na ngā konsene. Ki e komiti koen na fotu koen he malmalo e hu koen na sias ki tua. Ai o whairewa ngā o e komiti ke ai nau tohi tangu whahu whareare o stari he sea stari be kau polisi ai laka koe whai a pompo ai taimi tahawa pompo o ave ki ai nau consent solo ka hanga o clarify for issue go ya. Koe. O ko lahi whake ai ahono ngau e pe ignorance e kakai. Ignorance e kakai o whakairifia ia ke mahaki koe ni solo. Koe. Pea hange rewa hoko he situation ngoi ko i fisi. Ke ta whaki pe pure anga ia o disregard au pito pe kau mea koe without proper due diligence ke he koe mea lahia e solo ke oang ha sense of confident ka nautolo whaiat hanga aue. Ka koe tahai ngahi isiu hana o discussi he poate o ave he nautohitangi. Koe isiu koe pe o mai pe kai ke o mai koe mea eke whai tūtoni kai e whare alea. He koe kātoa umea koe ni o ku waine implication whapaanga. Ka koe isiu whak solo ka pau te tau o eke pe koe authority me whee. Kau hanga o atangi whakaukau ki he mea. Ki he kupu e koni sūtone. Koe isiu whak pe waha mawhai he wharearea ke nau whai tutun ke isiu ai. Pe waha ha mawhai ke nau toa paanga mawahi ki ai. Ka tatara noa he ku provide tu he poate he nau toi tangi e ngahi option. Taha option ni ko hono whakafoki mai nau tolu. Ka paure o kai ke tari hono whakafoki mai nau tolu. Address hono compensate e nau whakamore mai nau monotokanga e nau nofo. He koe konga ia impact ai panate miki koe. O hake whakai pa mai remeniti koe ai kei hoka pe pure anga ia he nau langa whare la langa. Oe wahe te sirini ke he ha, wahe te sirini ke he ha. Ka kuongo i ho tau kakai koe fisi o nau rie kina. Nau tue noa koe nau. O kai ke tokanga i kina mawahi ki nau to. Si sen mo makatunga ini ai ground of ave ki tohitangi. Ko fitu walu koe koni sūtone o pehe o ki he whare area ke tu uni ki he tukau. Koe. Koe konga ki mui he hono wharea koe palakalafi wa mui koe ai kufitu walu koe koni sūtone o pehe. Pea koe ia te nau tu uni a hono lahi e to'o e to'o ki he ngahi ngā ue. Mo i ngahi mea kehe o e whonua pea koe ia tu ni pehe e he whare area e whai ki ai e kau minista. Aia koe kupo ni whelawe ia mo kuptaha iwa
ki ono allocated budget mea ko to pe ko mo ko to pe pure anga ko ke fai tu na fare area ai go ka asi mo ngahi ngau mo ngahi mea ke o fonua ai mo hanga o anda ai decision ki he ka me fisi anda he mea ke o fonua ai pa ko ia tu ni he fare area ko ia fai ka minister ta fo ke mata vai e mau sia ma tolu o hange falala ai fare area ke fai tu ai pure anga ai pare mea mo kapneti ka wate ke ko function solo o fare area ko fai tu ni hala he silin famore ki ha polokalama ya vote ya ministry ko me ai pure anga ko execute pe implement tu ni tali me fare area papai tu ne fare area ke fa hiki va henga ko pau ke fa ia ka minister papai tu ne va ai fare area ke ha tu ni ke fai ke famore ke fai ke ka ngau ke ka tu va kai fisi ko me ko ke fai ka minister ka asi mai he anga fa tongia fare area hange ni o na pe ko fai tu ni fa ia me pure anga ka ko ui solo vos asi mai o kai te tokanga ai ko ke tokanga ai pure anga ia tau pe tokanga mavahe ke isiu go ni o mau to hitange ke fare area ke na fai tu ya o mo ngai option ke fa fai mo fu ke na fai tu Aia ko ni kone tu leva ko hetai ni mi oku kai os mahino hatari ai pure anga o kai ke nau lava na to ke fahanga u ko hinga ko fufa lifia ko ni o mahaki ko ni a very ni ko ni peku na tolo i pe ko nga ko fainga uhinga ke a ko ha ai te fto uhinga ko hanga pure anga o mai o ku makato unga ai ke fuolo si fainga ta iha tau kai nga tonga ko ni fisi au foke mea solo o ku hinga i to tangi he te ke o mai he pure anga hana fo tu pau ka hanga fo ko kulau a ku solo ko tu ni pau ana to ke fai me resolution me fare area ko ka tu ni pau ke fai mai he executive he cabineti ko cabineti ko implementation party ko foi sin of implementation nia mana tu ko tu ni ko fai tu ni po resolution pe ko faulao pe ko system me ai fare area ko ke faulao pe fai tu ni ai executive ka cabinet he ko me ne o timania he to hitangi solo ke fai ha resolution ko high rate pau e to tongi ki kau stranded fishing foi me ko to tongi ke resolute ki a fare area fai tu na fare area ko isiu ko ni ko high rate ke na to tongi pau ai ke pau ai ke fea o tu ni he lao tu ni he na tu ni he ko na tu ni ko yo ko lao o ko loto ai premia ko loto ai minister mo ui ko loto ai cabinet ko tu ni ya resolution o fai mi fare area o to hi ko lao ai ko ta hai ngai me o asi mai ko lau mai ko ma ho ke ben solo he filafo aqui pe mo fetutaki que fai ficar ko neurol prescott me fisi ko na mau ko foi fitua fe peni na ostatonga ka na tol pe het ka ko famatala ko ai minister meiteki o na ngau ke panga tiau ke tokoni ke na ai ko foi ka he konga o ngahi me ago aviki fare ke fa tu ni pau ke ka pau panga tiau ke pe ai fai motohi ke pau ko policia ka o le pe ko nga ka lava ke man tu solo ko tunga fugo ni o tunga yo perengesi he ko ke to lo lava tanga ta ko stranded o fakau ka mo palani ha ne me ka le ko ni ilo ha me avai la polo ko no ni ma ai ko ta nga se mau
ke aha resolution me fare area ko ha rating au aki he ku ke situation go afisi mo hata ha stranded I New Zealand seria mo America una no fo bena to ngai family pe ko no na but no fo fisi una ulila ina to mes ko kaulen lo ti mo I fa paanga Koi. Kapau no fo hotel ulila I fa paanga pa kapau no fo I family pe ko kainga pe ko kau fisi pe una e ulila ina to lia he na mes e na ova pe ko mo na give resources ayo from no foi eu offer e solo ayo ta ya me fe ma o ya he to tango ni que fai hatu tu uni me fare area ki reti nga we aki Koi. o me o na loto que fai tu nga fare area que fai mo lau ko reti ko nga we aki me aho fe ma do na mai ka ngai ka kai ko ni na mai o quarantine ko amana ke transit yo ha Pero tolo ifo que va caía. El recto lo hizo lo ne matunga pe o kuraki mu amai va camino sila ia. O ne ma o ia facility ka na auto tari na auto. Ai na foi tari ko ia, boy o variant ko fisi. O na staka yo o tai gini. Ka ko ta fo kia ngai me auto ko ki he to tangi. Kai ke hanga he pureanga prioritize o fata tau ki whaputa taha. He nei to ton ke ki holu, nei to ton ke tire e kau nusila. I whakau nau nofo pe e ngahi family ko. Kai ke nau nofo hotel ke aha financial burden. Kai raki tuwange mai kau fisi. Kai ke. Ka koe oi kai ke whakau I laheange sio ai poate mo ka kai. Lahange nau focus nau tolia he tanu hala mo me o te soatu nau o whawhi maari pe nau tolu. Ka pa te nau tui e sue ka kai go nau stranded I fisi. Ka iau tui te nau loto ke fui whafotunga o nau whai. Koe resolution ai koe kisau o pehe ave fitu afe. Nau ke inofo pe ai o se ai mo na ngai famore se ai mo na ngai kavenga ke o committee ke na funky resources ai ko fe mau ke a resolution ko ha time pau na arrival I fisi pa lau me panga tau e aho pe ko o se quarantine pa lau me panga tau e aho ko nga ke ai ke femio tohi ke o longo o país mo fili mana ko fai tutu Ai ko fitu afe ko ave epiveni na la wo ave ki fisi ko foi fitu afe ka to e vahe ai ka o stranded ko fisi pe ko fitu afe ke to kota ko fitu afe ke to kota ko ia ma do ko faya de na no fo na tore mahina ni matai ko ia ai na pehe ko tolu afe ke mahina ai ko panga te au ki he aho. Koi. Ai ko fa matalaya. Ka ko foi ai ka pode tau ngau fito afe foi ape noa. Ko na hanga compensate. Koi. Ka ko feu ko afe noa me fe. How did they come up with 70 days? Koi. Ai ko huinga ko fe mau ke make a resolution me fare area. Ke na hanga tu hui pau mai ai aho lau me ai compensate. He ko application ko ai tangata tonga ni finga ke foki mai o ngata ki quarantine o ni expect le wa ke heka mai waka ai ke au nga exio o kapau e kamata me o se ata fa go quarantine o kamata lau me ai ke hepe ke ai ha fa point of reference mo ma opo ai fa tu ni ke uhinga le maka tunga le ya ka pau na pe ko arrival lo pe la mai na panga te au ai fo ke epiveni o ku pehe fo ke ta fa akona pre anga ka pau I ta fa akoia ka pau ku na ave fitu afe ke tokoni ke te na tolu e malama pe fo ke na pehe ko na ave pe fikai a fitu noa ko nga ko tai mia ke fa fo ke ka nga ki tonga
ka kua o di ke tuunga ko ni ke fu COVID pe ai tuunga ia mahaki ko whakaukau ko ni o mai to hitangi ko taha ia ngai whakaukau mahu inga i ki whare area ana talanoa ke ai whakatu ko resolution ki whare area ke whakahoko ke hanga he whare area tu uni ai pure anga ke nau whakahoko ko ni ko high rate i ngawe aki ko high taimi ai aho e lau me ai ka lava ke toko ni ki nau tolu aia o gunehanga e whakaukau ia ko ni o whakawhia maria e ka inga ko i tongana he ngahe koe whuke ka inga i tongana na wilifia nau tolu hono whetuku atu ai kau stranded ko i muri na nau atu na tolu mo veri ni ki hena o nau lahia e malolo ai mo me hange ko na ta hau ake he programa ko o si ko mate ko ngai e tau fing e tau lotu ke tau whilo aki ai mo whakamoui ka wilifia toko lahia hono o atu nau tolu he tai nimi i he taimi ko no kei malohi ai mo whatu tamaki ai whahinga kolona ko ni ka ku hai he tohitangi e malava pe ia ka para apa pe ai wharearea tu uni ke o atu e fo i paanga ko ni mo ai ke power rate pe fe taimi ku lau me ai pe ave ki fisika tu ke nau fie marie ke fie marie pe ka inga ko ni ke nau no foi ka oreva ke whainga marie ka toki whafoki na toki tonga o ko whakau ia Koe resolution ko lau atu o ku kehe pea me option ko ki ono. Koia. Ke provide ke nau whakaukau ki ai. Koia. Ka koe ngahi resolution i enia tatau pepe o mai nau tolu pe ke i tuku pe nau tolu ai. They have to make that from parliament. Ko pau ke nau hanga whai fui tutun koia. Koe konga whuke taha o resolution koia. Koia. ke nau tari ke nau reinvest ai quarantine cost ko visa ko me katoa COVID-19 expenses related ai ko ngahi resolution e to ton ke fai tu tonia fare area ke nau tu toni leva kabineti ke nau fa ko foi me ko ai pe ko inga ke fai tu ton ko ke mahino clarify me ko ya e ko imagino ka kuna to tong he to ta ko to pe panga fa ke quarantine e ka mo na ngahi visa application ha fainga cost pe related ke COVID-19 ke reinvest pe het ke kainga ko ni ko winga fo ke me a ko ngahi tu oni pe o mai na dol pe kai o mai na dol but those decisions have to be made ai o kawai ba mo tu ni ko ni ke nau make a resolution pe fie mau ke nau compensate anga foi fixed amount ke compensate ngai family ko to pe o whakapatonu kia tuku waka ako ni e koe uhinga fo ki he wai palo pare mai a he no foi family ai staka nau koe te tako mau toko taha hiwa koe ngai tamai ka toko hiwa koe ngai whae pato ngā koe youth ka mo e whanau. Aia koe i whakaukau o impact lahi e nau foi stranded i fisi he nau o family i tauta. Aia koe lewa ai whakotu uia me tohitangi ke whai e whare area tutun koe ia. Ke ai haki ha foi sirini o ku ne compensate une ave ke tokoni ke family ai ngoi ka umia go no stranded he ko uhinga ko ha uhinga solo uhinga na staff guy of office ko hala fai tutone por anga ko ka na hanga prioritize le I have now responsibility sai ko me ngana ke whakamatara ko ki he whekau akia mo o kai ko uhinga ke o mai nau tolu ko wilifia ka kai na mai nau tolu ongo foi foto ke ia o foto ate to tangi foi opsini uloaki ke haya he pure anga havaka ke o mai ak nau tolu ai ko ka step uloaki ko ia hangare wa he ko fa matala pe ke hangare wa he pure anga
o fe mahino aki kore ke pureanga fisi ke whakapapau i o ku vaccinate katoa e kau suspended koe ni. Vaccinate. Pa mo ngahi fe mau i COVID ke whakapapau i o ku whai e fisi. Koe ua, hanga he pureanga haia ha wakapuna. Wakapuna makehe ke whakafoki mai e kainga koe. Pea ave nau tolu o isolate ki hawheitu o kumama o me papiriki. Re ohi, ego, uhinga foki ai whenga i tohi tangi ki tokoni ki e pureanga ke nau whai tutoni. Mono ngahi maka tuunga ke whai ai tutoni koe. Ave nau tolu isolate ki hawheitu o kai ke ofi ki ai papiriki. Pea re ohi leo wheitu koe whakapau koe ke excess ya tahaki. Ka taulawa contain ka pau o koe ai. Koe tahafoka ni ngai uhinga e solo. Ko os available vaccine. O taulawa quarantine. Koe katoa kau frontline na te nau hentolo ai kakai koe ni. Os vaccinate katoa nau tolo. Koe heu i rewa, hameo kei whai ai iri fia. Quarantine ki nau tolo. Hameo kei whai ai iri fia. Sai, ka kono whaka ausi. Worst scenario. If worst scenario, Oscar to no fight medical preventative measure. O ku kei hu mai pe vai la si. Solo. Ko statistika whaka maman lahi o PCDP taha ai death rate. PCDP taha. Maman whaka lukufua. PCDP taha. Ko fisi, okay, less than 1%. Ko uhinga e solo in a scenario tau pe, this is not going to happen. Ka ko uhanga nyo provide a worst scenario. O wari pe uhu mai vai la si ke nyo poke katoa toko tahakiru i tonga ni. Koi prediction koi pattern o statistika koi PCDP taha mate. Koe maoni apito koe whakaukau ni piveni o ku o mai koe ni he ka whanau ku nau o mai whakaukau koe ni koe pefe ai kolo koe ni koe kautonga kui koe apitonga i fisi o ku kake si nofu ai ka inga peko whakaukau hono wang na tala mai ka pau ku os ave nau fitu afe ke tokoni ke te ki nau tolu o ku nau monu ia ki nau tolu atu e nau fitu afe koe kau stranded koe as te ria monu sila Nusilani o kai ke whaha tokone pure angaka te ki nau tolu. Ko ha o tafu tokanga mawahe ai ki fisi i he tuunga ko iaka ku i he whakaukau ko ia. Sai pe solo Tō kau e tue set pe foi concern pe koe na. Ai o mai koe whesio whaki. He foi issue koe ni. Ka hanga o ate ai material difference koe o e stranded i ha toi wheitu ke he. Ka pau ke inu sila ke stranded inu sila wai pe family ke nofo ai. Ka pau ke aseria na ke alpe o visit ke aseria wai pe family ke nofo ai. Koe kau stranded koe fisi. Koe whahinga na os mawahe mai me aseria, mawahe mai me whepe o kolope. They make their way home. O mai o stranded he last country ifisi. Koe stranded koe au nau paurewa ke nau o kop te whakamore ke he nau nofo. Koe foi elemeniti a ko uhinga ai a fie mau ke ai tokoni mo special attention ke kakai koe. Uhinga pe grau e solo ke ai. Ia, maunga maria pite. O ku pehe he toko tahani o ku koe o koko ki apitonga o si loka a suva ia. Ai a kapau ku te stranded i Nandi, o koe ki te lawa kita o alu ki suva, te nofu mao pe Nandi o au ki hataimi te te. Koe tala no ea koe na ki apitonga is completely misunderstanding. Koe ki ha api nofo anga ia ko apitonga. Ke pehe ke ha hostolo ai ko apitonga.
Koe konga kere peu tu ai whare lotu. O ka whare lotu pe ku ai. Ko kuinga he ku hake ku mauhala ke pehe wa. I mean, would it be nice ka pau ka hotel ya ko apitonga ke ave ka tonga ki ai. Ka koe apno fo anga apitonga ya. Ko whare lotu. Iyo, ko ki kon kere ko apu kulahi pore tolu noa ia. Na uhinga pea ke whana wako wena o ato ako I fisi una o. Ka koe ke utu ya uia. Ka ke ko poini ko issue ke hea solo. Ko issue ya ko ni is to address with moha ngahi resolution ni o ku pau. Ke nga kai lava ke nau palani na wanga na fu tutu. Ki ho nau family o tupunga. Ko majority ngai matua ko ni ko breadwinner ya ngai family so. Ko uhinga ai mahu inga ke tau pay attention ki ke ngai situation ko ni. He ko impact o COVID. Ko patseti ko na tau allocate pe ko no miliona. Ke ne hanga mitigate ai impact o pandemic ko feitu en to ton ke fai ke ngawe. Tau directly deal with e solo. Te utat ko ha pa pare maka tu ku fa fare la langa. Me fai. Ko ha impact I don't know. Kayo fu fere aki ai. Ko fare la langa malo ne tolu ko fa no ha ku fia ke pe. E foi va ta impe ko ni. And I can't imagine o pehe anga whakau. Tak tolu kilo I foi fare la langa. I don't know. E malava pe koki, e malava pe te veni koe o si set up fuke pure anga e nau ngā ue, pa mahalo ko ngai whale la langa koe ni e malava pe ke nau talamai koe konga pe e palani na nau whotutu pa kono time to ton, ona ke ai o hufi mo mea. Koe konga ni taha mahu inga ke whai ha tala noa ki ai. Ko ngā o koe whakau ka pau kai ke whiunga fitu awhe ko awe he pure anga ke te nau tolu pa mo ngā ue, pa ko tono no ia pure anga. Koe whai konga ni o maari e ni whai sio ki ai. Pea e humarewa ai poate kakai pe mo komit ko ia o whai tohi tangi ki whare area o kuai hono iwi whakala ona whakangofua he koni stuto ne. Pea koe whai tu uia hange koe nak tala noa ki ai o whai mea ai whai tutu uni ko ia. Pakapau e whai tutu uni ko ia lava ai tutu uni ko ni ai tohi tangi ko ni ko mo whai. E whoki katoa te kautama koe ni te nau o kuai whai ngā maari e ke nā to ofilia mo tolu. Koe whai ngā maari e ni o mo campaign ai pe koe ofa pe ke kakai koe mo aku o koe kia ha whakau campaign ai. O age na koe tuaki koe laka whare koe whatau voti. Ke whatau voti. That would be a very stupid thing to do. Ke te alo langa ha whare ha masiva. Koe ngā koe te campaign te kum voti. Koe. He kono inga o koe ke wefe. Koe. Ke te whakamore ha tolumano whamano ke langa ki whare ha ki motua masiva. Koe toko ua pe te toko noto. O kai ke practical o ti whakaukau wea. Pea ko whotua tea solo tupe ai ke tau te whakatolo e ta noa he tau momo. O ki whamamahi ulu ia ke tau o tau ame tau momo. He kono ulu aki kai ke ilo e pe koe kau vouti koe kau stranded koe I he constituency fe. Na os necesita que no vote pe kai. Pea wange ta noa koe hange koe ha se punisuka ka hafutang ke vai. Koe ki toko tolu ngoful tup koe to. Kai ke? O fokte fa mai to mo ke tatala no mo tau taimi. O vale pe ku ki hu ki to mo me. Okay. Ame tia ke kau tama ko na usai to mo. Ya to mo. Kai mo la ya pito. Me pe fo ta ku ke manatio tau ka inga ko proclama fa mama ko o kai ke ni na system o kai ko proclama ta na to mo ho E kai ko ta entertain pe pe to mo ta na endorse. Ai ko konga ia piveni ki he tohi tangi ai aku kon fa ma popo o ku frahu a pongpong pe aku ai fraho ke kainga ke na fa fraho ko ai
ai whakahu koni ki whare area, pe tok whakangongo ai ki hanga au e whai ho tau whare area. Koe tu unga koni ko kui ai koe ai drugs kona ku, e he ta proklama koe ko osi, na tatala noa whoko na whehui ko huinga koe ke puke ai e toko tahani, whahanga au e ki ai, mahalo pia koe hano uhinga te loloto ang. Ka koe ni ku hau heo ngongo koe ni o wikeni me tongana, ku osi tāti kite toko taha koe ni e he loya koe ai princessi, aia ku oku ke osi tau kei koe tai nimi he ngahi prosesi koe mo e tiu proses ki whare hopo, i he ngahi ngāwe kona ku whai. Ka koe tu unga ki ai koe he tai nimi, o te ai ha update me ta whaaki koe ki tā mahe tai nimi, pe o ku whakangong ko toa pe ki whare hopo. O te ke u fumau taimi lahi o weekend mo u ko sina o lahi pe mo e. Pangi hopo pe. Ko ke mau taimi na seni mai pe re kai a tikite. A tikite na tula ta tau pe ta tikite ko ni e solo mo ta tikite ko he ongo India he kau taha ko na vai pulu. It appears to me ko private prosecution. Ko e wheu kona lau ke puke kau polisi, ki au kona te tone na te tone ke whai. Ka koe wheu i koe haunga koe ke whai ai. Koe ua ka haunga tāti ki te private pehe ai. Ka koe atau e whakau solo ke tiki te koni ua mai koni. Ki au, koe statement kona a kuan pehen. O puari advice ai princessi. Pe kawaka mo issue ani. He koe ko ha issue ni a ke tau o koe ko ha issue koe yutio ko legal issue ni. It went beyond legal issue. Se alia ke moral issue. Ai mea koe ni. Pau koe ke utui e ha taha i he karipa e princessi ke ne whakailo ha ne subject ha ne ha tangata tonga. Koe ke utui pe. Koe ka koe anga i whakaukau o puari advice ai taine princessi whekau aka me issue ni. Koe. Ai e koe anga mahe ni ia i he lele mai e whanonga mai o ku ikai ke o ku haha malofia ke kakai ke hanga e whare hataha whare tu i o whakailo ai kakai koe ni o ku nau tauhi. Ka kapau mo oni ai tāti kite koe ni pe hange ko ho fa matala ku poorly advice e ka loya ai pe ko hai ku ne fai advice ko ya princessi ke foka hoko e foi ilo ko ni ka ko nga ku asi mai ku osi ave tikite pe to ki fa mahino foki hono la na ia i he taimi ko e fai ai hopo ko ai issue e taha ku makape hake i he lao fo o ko ni na kamata i siulai lao ko ke interneti. O ku ai e whakau whuka kakai ai kuna wanga o whakatokanga ki he kakai toko lahi. Ko lao ko ni o kapau ko fo i vitio ko e ki tā mā o ne talamai ko princessi ko ulu ia kau tila. Pia kapau e whain au te ange o ku loi e whakamatala. O mo ua ki tā mā. E malawa ke whakailo he lao fo o mo hataha pena ne share fo i vitio ko ni i he ne Facebooka. Ko whamatala e kuna o mai ia. Ko ngā koe lao fo o ni o wha ilo tahana ne whae rea. Mo ki nau tolu ku nau tu whake fo i. E fo i, me kapa e whain au toku o ku hala ia. O ku aho whakau kei po koe. That is ridiculous. Kai ke e solo. Koe ki au. Tu peke tala noa taha pehe issue. Koe. Au. Koe tutune ko ni sutone pehene anga whafotunga. O kau ataina ai tangata tonga ta ngata. Ene tohi pe rea aki ene whakaukau. Tau taina ko sai. Koe elemeniti koe kapau o kuloi. Koe foi elemeniti kehe ia solo. O ai amaunia ke te whemeisi ni. Te mahalo e ala moa he foi lafo o koe na kuhingo i kai. Ka koe foi elemeniti kehe ia. Ia au solo hange ko whakamatala ki mua nau whai au foi daring ko ia he wahmani ma. Ka nau hanga o place e ku life i he foi silence ko ia.
He naka i ulo tau ke mamai ki whare hopo. O more no ai taimi. Koe mea koe o kou pehe ai. Koe i siu ea koe ni ka pau loi le kau te toni o ange maximum penalty. Maximum. Koe ki whanki eke koe ki o ange uaso, o ange tahamano, ki au ea koe intimidating ia. Hange hanau ai ke whairi fia i le ka o peise hene tae mausia mone, tae malawa. Koe koha i siu e nia pe kune malawa ke ni totonga ni loya pe kune malawa ke ni totonga ha mo ua. Koe koha i siu ea. Koe i siu ea koe ni pe o hai anau dolu mo ni. Full stop. Ka ko fotua tu solo, koe tau ngau e mamani o ngata pe mamani. Koe tau ngau e mamani o koe tahau ni whakamao opo. Une ilo rei mai mo ni mo loi. Koe poi ni koe aku. Koe whare ina ton ke whai ke princessi, ke ne address e whanua. Koe ngahe koe whai allocation koe ni koe whai allocation ni. Mamafa, pea whakatuta maki. O kai ke pehe i, o kai if you are in the karipa, o kai ke pehe i hono hen tolo issue ai. Ka pau o kune maintain in the crown ana. How you address e whanua? Address e whanua, ke kiria me atamai e kakaitonga, o i kai ke iai ha ane role e play i e fu network koe ni. Pene whakahoko mai, o kou whakamore e ato au, ai ta e maa usia, ai ki tangata koe na. Mo ene how you address like be the bigger person i foi play koe ni. Koe ki whemau ki hau ke na tau halu mo tau mo reka koe ni. That is uncalling for. Ki au if I were to advise the princess, koe men de utrangi ai, come out in public or speak to the nation, clarify that you have no role. Kau koe tangata ia, koe pēne whakamore, I see, tau pēka pau nau pēku whemare rea tōna atamai. Rea hono roto mo ngai mea. I will not take him to court. E angai whakaukau. Ki au e wai mea e kei wheharak sol. Tatau e peka poe mo ua e ka ia. I soka nau e ke koe taha mano, ka e ke he whai taha koe uafe. What is suppose, e hare wani mea tala mai ai. Koia, ko tui mahalo ko nau waka ifa ke ko whakaukau mahu i ngai aku o ke hanga o mai ko whono ngai he ta whaakua i ku ki wheka ko e mea pe mahino ka pa e hoko atu peo alu ke whamauanga e kau moi he umea who'ou ko ni ku hoko na ta whaatala noa ki ai ko e ngahi mea who'ou hoko me he whamauanga pe ka pau ko tok fua taimia ke whaka ilo ai e he princessi e hataha he kakai na e live ki re ka ki ta mai au ne hoko mai ho nau family ko feska sini e nau tuu en ta mai mo to po fa feska sini mo to po ono mo pilo levu i he nau tafako ia pe ko tu ka pau ko hoko mo onia ta ko mahalo ko pe te na toki o pe o fehang hangai i fa mau anga pe to ki hoko atu ka ko tu mahalo ke kataki i alo re va ta tonga taimi ki fare area ko inga ke ngai lao whakanganga ko na ku hoko i whare area ku lahi au pito ai lao ko whakahu ke whare area pe neongo pe kua ngai lao ai tu ke whahatala noa ki ai ka ku lahi au pito o kau ai lao ia ki he ai kon ke humalu i ko ni i he COVID-19 o kua lao ai ko wakahifo o ku fia mau ke humalu i e taha kotoa pe ko ke te ha te whiri a kita ki ai. Pakapaha kai te huhu malui, lava ke te mo ua panga tahafe, pe ngai po pula i mahina o au ke mahina, i kai ke laka hake he mahina e ono. Pe koe whakatou osi, ngai po pula mo ua panga. Na ta tala noa whoke ko osi ke whakatou tonu, koe la whakatou tonu e seat belt. Ai na e latu whukia ku ni mangeau, e whu i lao pe aku na whakatou tonu na to te holoki hifo ki he tolungeau ka pe wangeau ai ko ngai mata i fika ko ni foto mai ko ni hanga manako pe e ka faula o ya ke ni mangeau tahafe
O koe ke te aha me aia ke te pehe ke tau panga ono noa, ni manoa. Tau lea pe te toka tahawhe pe, ko whika pau pe ia ku, o ku whotu ke wha ke whaulao, ko se ke moa ko ni tahawhe. Ko e ngahi mo ua ko tā tepi, longo a he lao ko trafiki, ko tā tepi longo a mo e tini ho so a tā tahawhe. Ko ke te aha me ko e walu noa pe wha noa, ki ia ko i pe, ko e wha noa ko whupanga lahi ia, ke wha moa ia ka ki reka ki tama ku tā tepi longo a mai lo tahala. O tu fa ia tu con tola pena ni mana ai alfa ni kai a fare kai aki ka go nga ko foi ala tu ni mangel ta ko va kai ki foi lao ko ni Oia. Ono moni na solo ko ke fai ke makatunga le fa ulao ia. O sia ke anga ai mea ko ai be ke kola ke kakai ko ke uhinga le. Mando ko kakai o makatunga fai tutu ni tako to pe me mama no tamai. Pa ba fa uma lao ko ke uhinga le hau fai ngata ke mui ai kakai. Ko basis ai o ataina kakai when they do things willingly. Voluntarily. Ko ai ko ke force he lao me ke no fai. Fa te tau ha me ko compulsory vaccination ni. Ko ai ko ke force kakai ke no fai me ko. Ko foi me un to ore va ia foi human dignity na o ange he whakatupu, he creator. The ability and the freedom to choose. Nea mo peka hae kovi o whiri, ka nei o ate whita daina ko aka koe. Ko ai koe ke forci ke vaccinate ki tau, kai ke tui o tau e whainga kau me lau maare whaulau ea ke o mai ka whunua mamba. Ange ko tonga ni. Koe whainga whakau ia ngai kore anga whakom niusi. Koe. Ai kone tu ko ia e piveni i he ngahi lao pe he ni ia ko pau pe ke ave ki whare area o kunau te whoki mai ngahi lao ko ni ke whai ha consultation ma kakai pe kone albe na ko ki whare area o alua i pe ia ai. Ka pa e tari he whare area alua pe ke tu i pe ko hea. O te aha ha konga ai ke nau consultation ma kakai pe ko hea. Koe meni o mahari e solo. Os koe consult nei fai foi consultation ia he. Ngai la sipoti pa invite te. Koe foi bilo me kone consultation kone tala mai pe ke submit e te submission. Ete submit of the agent na hanga for matalai mai. Ai na wish ko kia fu solo ko whakau. Ko application ia pure anga e na mai of matalai mai rationale. The moi reason behind e foi tu lao. E nga kaya submission ko te counter reasons e ke tau tano uhinga o mai pe ko anga ho loto ko anga na loto ko anga loto foi miana de ton ke o mai na mai makatunga me uhinga kai to whaingo fua ke te makatunga me te uhinga he go pau ke wato no ngai pou ngai pou ko ambe he kai ke ngata pe he firma for metikare te tau aldo to tala noa e ngahi nau o whakatupu mo uhinga o tau ataina tangata. That's what define your hell and your heaven is all. Ka pau te ke whai hambea koe forci koe, that's your hell. Ka pau te whai hambea o ke voluntarily, that's your heaven. He koe mea o ke whiawhia hono whai. Voluntarily, willingly. It's a willing life. Koho he wania. Koho hell, ka pau e tu hambea whana koe panga tahafe ka pau ke That's your hell. When you doing things by force or under duress. Hebi au ia wai me ia wai me fia laki.
Ko fa aussi pe ko se ke ta pol kala ma ko tam ko o ku me ai ku le va be a taimi ko nga kata ki fa o sange ki komiti ko ni akakai ke komiti ko ni poate akakai ko nga pe ku fehu ia tu he komiti ko mahino pe ka te au o me ia ai pe ki ka ku nga fo ku ke ka he me ko ni ko nga pe ki he na tu ai e po ha na tu pe ke ia ko ha pe ki na fe ia fo pe mo ni ko pe ki kai he ke ia ha pe ki pe kai he ku he ko tu ana ta ni mi ko me pe ma hino ko patoa ne on ko te alu fo ken pa ko te ai manga hi ma va ko ko ngai ki ta ki ka ta la no ange i he fo tu ko na fai e komite a kakai ko ha tu nga ko mahino ha mo ka kantite tai ni i ngai whakataha ko na mo fa ki ngai wahenga ko hai tunga o ku mo fononga he dai ni mi a komite a kakai pe mo se si po hiva e tu ko dai ni mi he tau hanga ke filiko a ko si pe ni september o ka topa november so o va be pe tai mi to pe mahina tolu dai ni pe ta wa ure wa ke tai mu tau fa la ko he kakai hiri ke me afua he kakai e ka poli are pe a fa no mo kai malo piso ko tu te termini ko osi ka je to ko osi foi feisia ko alta kai ko mitio o fra mama he uhinga ewa fa mama he uhinga ma wa he as me ko timi raki aua ko uhinga tau moa mo pepes ko ai poate ke now play foi integrator ke now integrator role ko ki ono vetek fa va ta fitu sai os na fatongia na tolko ya o tu kan tai mini o ko weekend o ku tuange ke ngai komiti whakavahenga ke na fa na to na nga we mo na wahenga ono savea ono o find out go foi mahuinga foke solo foi processing he kai ke filia tu ya he po ate pe filia te sia ka quantity ko anga mai ni fo ki na filia te a kris ka ko whakaukau ko akta dai na na fi ma upe foi fatongia ga ke whakahoko a kris ke asivia ai foi purpose ko ene court given purpose ene reform na loto na fi ma be foi fongo ya sai ko malolo foga kidis kai ke te ha ka hae te ne lava tu disi ke ha ke pa hoko mai ko winga ya ko fo tu ko po ate tai mini le vai ko function ke fo tu mai ko ka quantity ke party ke patoa o fo tu mai me na hi wahenga me he funky ko mit fo wahenga ai ko na ufinga we aki ai ya ko pongi falaite ha ke falaite na ha pe mai na preliminary result pe to ya me ai o fi ma to koni a poate ki ngai wahenga ina scenario to ko o moa me o fenga me pe ai o tuang re vai ai te na mai na preliminary falaite but most likely ko ya pe ke ui ka au na sai ko whakaukau ia ko ui ko tongani pe na o si ngau e ki ai ka ne mai va pe tai mia but ka ko me alo e whakaukau ke process space ai foi ngau e na tol fu akau tuang e ai fu ai ko ka pa ko visione fai dani fa tua ko me ai o tua ne fai fu fa na tuang pe ke kakai ai ko foi ko pe process space ko mau fatongia ke fa malala pe kakai position ko ke mau force ka ko fa mama ka na fai tu ni ai ka bau na ngo falalaanga ai fa unga fo tu atu he ko foi clarity ko was mai no ka bau he ka ya fo tu hange kon fa he poate ta hao pe o ko to foki mai me ko ta hao pe o ko ni fon ta alu ko no fo to ki wa henga singa iti ki wa henga ke na o fa ya kita pa te albu ko ki ro to fa ka pe me pe ko to ki wa henga
Ai he kai reo ke mooni halanga whanua ia. Ka koe whakakaukau ia solo. Weekend pe wai ki preliminary. Pea wika hau rewa, fotu rewa pena. Ai koe angai whakaukau po te taimini, mau pe tohonga fula tonga niu nau kamatare nau ngā unu kita. Nau alu ki ewa. Nau peo ki Polokalambe ewa. Pick up wai mo candidate fotu mai me ewa. E nau endorse. Pea whai pehe ki ngai wahenga koe tahi. Mo lere pe campaign. O mau inga foki ai whatongia koe a solo ia koe ngā ke malanga iha ha whainga structure. E pau hono la. Kai wai e toku makatuunga pehe koe ha hosi ulawa whakatau. E taimi ose ai whiri. Ai au kai ke utui au toton ke inofu kakai whakaukau koe ia. Ta kahao pe mono wahenga. Ke toke alpe ko hai pe toke hua pole angapa toke hua. Ka wai kia hawhainga makatuunga ke whaia ke ranga ngawa. Aia kone tō koe nihe tai ni mi ko o maapo opo apito e whakaukau ia ku wakai atu ki ai me tu a. Aia koe hae tukunga whiri mai ki ko mit whakakolo pe koe kakai koe wheitu wahenga ko ia. Ai nau whafofonga pe toke whafoki mare vai ke po ate. Ka whewheka pae au atu ai whotu ko ngā whoki heku o koe ai e ko atimi o koe ai moe kolopolo pe koe ai pe mo mea kona mo tolu. Whewheka pae e tau peheka pako whi whafofonga e taha ko kau whatata ki pe ai whafofonga koe ni o kau tama koe ni wabau. Ka pau e whiri mai a wabau taha whai e ko atimi. O neo koe ke kau ia ai paka pae whiri mai he kolopolo ko tamatatau pe. Papa e whiri atu e he poate koe kakai he komiti koe wahenga koe anau tamai koe toko taha pe koe ia. O malawa pe ia ke whai sino pe taha kai campaign ka toa pe ia he umea he koe patoa ko toa pe neonga e ke hingo. Iro. Koe whakaukau whoki e sol. Ke tau remove e whainga awa he wahe whaka. Whakawahenga, whakapāti. Whainga awa he wahe koea. Hange koe whakaukau koe nei wahe koe malupo. Koe viso neo whakaluko fua anu nau. Tau whakautua mono lau maari e. Ka koe, pa neongo koe patoa beu ne hanga ngawe e viso ne. Ka koe mea koe whakaluko fua anu lerei. Mono lerei, mono nau. Whakaluko fua pa whakautua. Koe whakaukau, koe o mau whenga, neongo wai pe whainga e poate, ange unau pe, o te kau mai e. Ka konga whuke ai whakamama, ke mau elevate, ke limitless e mau identity. O e whangatangata ku pehe, o kaiki ke kau ko ia. He kono moni, ko whake ko whutana, ko whuwaka, taha pe whuwaka. Tau kau ka dohan whakaukau i. Pau pau ke tau wako, ke tau tari ho tau kehe, ka tau lava langa hawhanua. And we must be better than them. Whakaukau, hange ko tu wandai mini. Koe whakashoke hen, koe whakakau koe pakau pe hen. Te mau tanu pe, kai hala pe ko mau kau. So in itself was corrupt pe ia. Koe whakakau koe koe timi, o te kau mai hataha ka mau tolu pe. In itself was corrupt pe ia. Koe whakakau koe pua te ia solo. O ku neongo ene whaingata. Ka te naula pe na tolo ngā au e moha taha pe, ka pau, koe nau foi ki au, koe nau foi tau pe, koe nau foi negotiation lai pere pe taha pe. Koe ke ngau e aki ai ngahi good governance principle o e viso ne. Ke nalanga e pure anga te nau malawa fotu. Ai tau pe, humaha independent. Pe humai ha kolopolo, pe humaha koa team. As long they agree ke koe foi kaweinga folau o e viso ne ke whai ake, koe langa o e pure anga
ke tui mo hoi mo kakai o ku kaya hata hai whangatangata me ngai tuunga. Ko palparema fok solo sio agua go he anga o se malolo tanta iki. La he oho mo tau fusi he mafai. Mafai. Claim ownership, claim entitlement. Ko ongo foi mea la hia uhingai na uhingai ai vision ni. Ke o tala hata kono atu hau. Kai oange ki he firi e kakai. Ko ha uhinga o tai mo te tau oange ki firi e kakai. Pe kai reo ki whaka mafuto futa mo firi manako. Mo whaka fahu ai kautaki. Unau lava rewa whaka molu ai anga o nau iko. Mo e nau. Mana tui ko fie tangata ko nau whakatangata ia. Ka ko hunga foke o mai mama lotu ki nanga rimo me mea. A taulava o hake ai lelei ai service to artists. Ka mo lelei fa luk fua hake o maalunga. Ai ko konga ia tahe whakaukau ko ni. O whaibe hon whamama ki he poate pe peka no kau pou. Ke naulava o elevate ki rise above me he limited identity ki hafo identity o kuhinga e ku talanoa ka koe ko unga ko ta party ko unga ko ta kolo ko unga ko ta family ka uhinga because you another human being created under image of God. Fanga whakaukau ia. It's a limitless identity. Ko konga palpale malahi taha foku ko whepaki mo mea ko tui maha ko konga te ta whaos aki ko ain ko mawhai ko konga ia he os ko whiwhare area pe mao e kau kantiteiti pe ko alatu reo kantiteiti ko une os talatu pe ia teu alatu ke tau wha pure anga ka pau teu tokon paremia pe teu paremia au teu atao minister pa anga o e lava he poate e kakai o to'o e foi whakaukau ko ia kai wat pe ko kau whafofonga ko hawhainga palani ki ai ka toki whai pe whiri e paremia mo toenga kau minister he hiri ange whao e pure anga pe ku kei whainga taa pe whainga isi ia koe ni Koe uhinga ia, koe uhinga fuki ai foi role koe poate solo Mandu na ulawe ane nai koe foi negotiation card pe koe ai poate. As long you agree koe pureanga te tau whau e magatunga he ngai principale o good governance ai fotu he vision ne patoa. Aia koe whakaukau en solo kanga watu. Koe mau foki hanga tu koe hange koe tu koe paka koe tu koe timi. Nao na tolo nei me nau paremia to koe paremia. O lokare waia. Sai. Koe whakaukau koe poate solo koe ke pehe. Koe ke lokat ai tu ngai. Anybody is welcome. Ai ka pai o se whiri o ku asi ke iai pe kau independent wai pe mo whangi me. As long they agree, me lau mari o langa whanua o whaia i he foi visona o ka principal o whaotua o ku pana u tuange ai mea ke nau whiri. Ko hai a nau tolu. Whike nau whiri whakate mkalati. Ko hai nau pehe o suitable. Ke arake o wai pe mau strategy ke hono make sure o achieve me at less cost. Ka te mau toki taimo te mau hawa ke campaign solo te mau. Te mau toki disclosure nga strategy ko pata spirit mo lau mari o ku taki ka anga fotu tu ke o ai ngo hata ha ku ke welcome o part of the ka he kono sai fo ke lava pe he foi vision de ko ya pe mo poate o ngawe ke vision de ko lula fua ke le hanga o tala mai pe ku fe unga pe tai pe unga ka ye ko common sense policy ko common sense approach ya ngawe ke poate
Malo ku whamalo atu piveni i he konga ko ia ko tui ku ke ta whiunga i he ahoni, ka te watu peke ke whama opo mai, ka pau o ku iaha mea te ke whia tala noa kei, ke ta te au ki he ta sistemi, ka ko tui e whiunga pe e konga koni ta tala noa kei he ahoni, ke ta polokalama he ahoni, ka te toki hoko a te hui ka hau, ka ke whama opo mai pe, ka te toki mawa he ahoni. Ia sol. O se whiunga pe hange ko lau. O lahi pe ngai mea ko hange ko ngai isio whaka sistem, whaka hop, whaka teknolosia, whaka ako. E hau hau ka jai tata noa ka mahu inga pe tata noa isio ko ni. O ku teo pe mai laka he wike ka hau ai poate ia. Whikau akia pe mai trucks. Mai isio ko ia. E whaia, nei ai ke whai katoa pe ke a pong. Ai pe poate ke whakamawa wahe e o isio. Alu pe fu isio kon ke e trese whare alea whikau akia moe kau fisi kon o kuri aki nau tori fisi. He waka au niu te halau mahi noi puka hae me e whai. Paka pau pēa kwa ke aha whakututu ke o mai nau tolu. A whai pēa whakututu ke tokonia nau tolu ke oa te o se angeu nau mai nau osmasori nau tolu. He hoa a. Ka koe konga rea, ai koe konga e koe ake a wiki whare area. E koe don beke lava whare area. O whai tutu ni ai. Ka koe konga koe ke trucks ke ave ke ne awhio. He ui ka hau ia. O makatunga pe e solo he kono uinga solo koe isiu koe ne trucks. Talu hono tala noa. Tōwhia hene pasti. Koe kau tiles o mao. Te peke ha hopo ia ke tau suatu. O ku whahanga au e ki ai, seriously. Nā kua taimi ke aha mitigation ni au, ski special task force ia, me tau malu I whanua. Whainga Royal Commission, ai te mau tuk whakaukau ki ai, e ku kai ke o atu pe, koe whoi tangi pe, kau mau atu, o whemau ate ai tangi, o no ngai makatunga, mo no ngai puipuitua. Ke tokoni pe ke whai tutoni. Ai aku tok whai he wika au. Pagono whakatoa whamaloat. Toki ai pe whanki isiu kai ke malala toki sai pe hokai pe ta programa. Malo pito piven, pia malo pito ngā uen pe mihena, kata toki whelongaki he wike ka hau, he ta taimta tau pe ta programa. Whamalo lahi atu e ka inga, I he lava e tau proklama he ahoni. O whatu piveni kata toki wakai I he wika hau he ta proklama he taimta taupe. O whatu solo e? Ia. Ko e lava ia ka inga mo proklama ko ia pe mo e whatwhanua fo o. Ai ku o atu pe miheni. Pe mo piveni pi kuala pe mi tonga eiki. Ko ilo pe ku ka inga kulahi a pito e ai whehu I o ku mo hanga o mai. Ka ko hinga te utoki hanga pia o pick up e whangi whehu I koe ni, ke kau ia he konga ko mono atu ngai whehu I o angi ke piveni he tau proklama hoko mai. Ku kaipe ke fu wawe lere ai, wawe apito lere ai whehu ia e ume ahano tohi ki o lunga, ka ke lava o pick up whalere he lotonga proklama, ke lava o follow ai e whehu I ka piveni. Ka neongo ia, whamalo lahi atu homo mea mai, ko e proklama I he whahoko atu I he hoko ai wha, I he taimi anu silani, ko e proklama ia pe mo palofesa I no ke huakau. Ai aku whahoko atu ia I he wha, ko tala noa ako, pe mo politikare. Ka e whamalolahi atu ki he ngahi kautaha ko ia, na nau toko ni mai. Ki hono whakahoko atu koe tau proklama mea I heni. Whamanatu atu peka te mo tolu ka inga. Koe ko ngai ni o kou whahanga o atu mau pe, ki mua ke u whamalo ke ngai kautaha. Ai konga koe ni ki he mau proklama live stream. Ko ilo pe klotonga lockdown ni a Okalani he taini. Ka ke lava ke mau te whai ngā unu holo o whahoko ngai whai tāko ni. Ka oku ka pau ke Okalani, ko o si lele e tau live stream he tainimi, ai e malawa ke mau aloatu ke hawheitu upe. I Nusilani o ku ke whaamu ke mau whahoko, ha proklama live stream I ho Māori,
pe ko hao fai aho, pe ko haputu, pe ko hame hoa family, whakasiasi, o ke loto ke mamata mai ki ai e family, pe me toe ngā mamani, te maulawa le rei, o whahoko atuia ma au, telefoni mai pe ke he noa wataha, ua noa nima, noa ano noa fitu, ke u toki whahoko atu, ai toe ngā koia. Whamalo lahi ki a Stalik Tupo, pe me South Pacific Loans. Whima u hao paanga no, koe kautaha finance eni, o ku fuoloa taha pana e nau toko ni i ho tau kainga Pasifiki ma kainga Tonga. Noa walu ngeau, walu, hiva walu, koe fika ia e whakamo ui te ke tala noa i ka Staliki. Noa walu ngeau, walu, hiva walu. Te ke lava pe o wakai i te moe kautaha wala koe ni pagefashion.co.nz. Huke na website i, whiri me ai ha whahinga wala pe o os nusilani e wala ko ia. E lava ke whakatau me ai. Pea koe toku whawholau at kati koe, pe te ke au tonu ki ai, neongo koe ki te whaha te whanonga aki i he weekend, e toku lava whahoko atu ia o ka ata e lockdown koe ni. Ka te ke lava pe whakatau online pe me ngau tolu, pagefashion.co.nz. Koe ngata pea ngahi polokalama koe aku whahoko atu i he ahoni, pe aku whamalo lahi atu ke tiki mautolo, i he lava ke tau kauwhatahe polokalama, ka tau toki hoko atu, ana i hoko ai wha mo mea. No,